Le clic résonna comme un coup de tonnerre dans le silence de mon appartement parisien. Ce soir d'octobre où les feuilles mortes collaient au pavé de Montmartre. J'avais qualifié Julien de monstre dans ce stupide quiz en ligne. Un de ces tests viraux qui promettent de révéler les failles de votre couple. Et les mots résultats, toxiques s'affichèrent en rouge sang sur l'écran. Me glaçant le sang. 3 secondes plus tard. Mon téléphone vibra, un appel de l'hôpital Saint-Louis. La voix d'une infirmière murmurant que Julien avait été admis en urgence. Et que je devais venir immédiatement. Je bondis du canapé. Le cœur cognant comme un marteau contre mes côtes. Enfilant mon manteau sans même lasser mes chaussures. Paris. Cette ville des amours éternels. Se muait en un labyrinthe hostile sous la pluie battante. Les néons des cafés flouent derrière les larmes que je retenais à peine. Alexandre Duval. 28 ans. Graphiste freelance aux yeux verts perpétuellement cernés par les nuits blanches. Homme français né dans les ruelles étroites de Belleville. Je courais vers l'hôpital comme si ma vie en dépendait parce que c'était le cas. Julien Moreau. Mon amour de 30 ans. Cet homme français aux épaules larges forgé par des années de travail manuel dans les ateliers de la banlieue. Avec ses yeux bleus qui pouvaient transformer un regard en poème. Gisait quelque part là-bas. Et j'avais osé le réduire à un monstre sur un écran. Les couloirs de l'hôpital empestaient l'antiseptique et le désespoir contenu. Un mélange qui me nouait la gorge. L'infirmière? Une femme d'une quarantaine d'années aux traits fatigués par trop de nuits de garde. Me guida vers la chambre 214 sans un mot superflu. Il est stable. Mais. Il demande après vous. Stable. Ce mot flottait comme une bouée dans la tempête de mon esprit. Mais il ne suffisait pas à apaiser la culpabilité qui me rongeait. Que avais-je fait? Ce quiz. C'était une bêtise. Un moment de frustration accumulé après des mois de disputes étouffées. De silence lourd comme les brumes de la Seine. Julien et moi. On s'était rencontrés 3 ans plus tôt. Lors d'une manifestation pour les droits LGBT à Bastille. Nos pancartes se cognant l'une contre l'autre dans la foule en liesse. Lui. Le militant chevronné. Moi. Le rêveur timide, on avait fusionné comme 2 pièces d'un puzzle brisé par la société. En poussant la porte. Je le vis, allongé sur le lit étroit. Branché à des moniteurs qui bipaient rythmiquement. Son visage pâle encadré par des mèches noires collées par la sueur. Julien. Mon Julien. Qui avait toujours été le pilier. Le roc contre lequel je m'appuyais lors de mes crises d'angoisse liées à mon coming out tardif à 25 ans. Ses lèvres, habituellement ourlées d'un sourire espiègle, étaient pincées en une ligne de souffrance. Alex, murmura-t-il en m'apercevant. Sa voix rauque comme du gravier sous les semelles. Je m'effondrai à genoux près du lit. Les larmes jaillissant enfin. Chaudes et salées sur mes joues. Pardon? Mon amour. Pardon pour tout. Ce test. C'était idiot. Je ne pensais pas. Mais il secoua la tête faiblement. Sa main cherchant la mienne. Froide et tremblante. Les heures qui suivirent furent un tourbillon de confessions chuchotées sous le regard impassible des néons hospitaliers. Julien m'avoua ce qu'il avait eu si longtemps, les migraines atroces qui le terrassaient depuis des mois. Les vertiges qui le faisaient trébucher dans les escaliers de notre immeuble haussmannien. Les rendez-vous secrets chez le neurologue qu'il avait cachés pour ne pas m'inquiéter. Je voulais être fort pour toi. Alex. Toi qui as déjà tant lutté contre ta famille. Contre le monde qui nous juge encore. Sa voix se brisa. Et je sentis mon cœur se serrer comme dans un étau. Moi. Qui l'avait accusé de distance. De froideur dans nos nuits d'amour devenues sporadiques.
J'avais manqué l'évidence, il se battait contre un ennemi invisible. Une tumeur au cerveau que les scanners venaient de confirmer. La nuit enveloppa l'hôpital d'un voile de quiétude trompeuse, ponctué seulement par les allées et venues des soignants. Je restais là, veillant sur lui, ma main dans la sienne, revivant en flash nos souvenirs les plus doux. Notre premier baiser. Volé dans l'ombre d'un arc de triomphe miniature lors de la Pride. Sous les confettis arc-en-ciel. Les dîners improvisés sur notre balcon étroit. Où il me cuisinait des ratatouilles maladroites mais pleines d'amour. Riant de mes grimaces prétendues. Et ses promenades le long des quais. Main dans la main malgré les regards obliques. Affirmant notre existence dans une ville qui se voulait inclusive mais qui, trop souvent, nous rappelait nos différences. Julien. Cet homme français de 30 ans. Ouvrier en menuiserie avec des callosités aux paumes qui racontait des histoires de labeur honnête. Avait toujours été mon encre. Et moi. Alexandre. Avec mes tatouages discrets cachés sous mes chemises à col. Mes doutes existentiels nourris par des lectures de Sartre dans les cafés de Saint-Germain. J'avais failli le perdre par ma propre cécité émotionnelle. Au lever du jour. Un médecin entra. Un homme grisonnant aux lunettes cerclées d'acier. Apportant un dossier épais. Monsieur Moreau a besoin d'une intervention chirurgicale rapide. La tumeur est bénigne. Mais elle comprime des zones sensibles. Avec un bon suivi. Il s'en sortira. Bénigne. Ce mot dansa dans ma tête comme une lueur d'espoir. Chassant les ombres de la nuit. Julien serra ma main plus fort. Ses yeux bleus retrouvant un éclat fugace. On va s'en sortir. Ensemble. Comme toujours. Je hochai la tête. La gorge trop nouée pour parler. Mais mon regard lui promit l'impossible, je ne le lâcherai plus. Jamais. Les jours suivants s'étirèrent en une routine d'attente anxieuse. Entre visites médicales et moments volés de tendresse. Paris. Dehors. Continuait son balai effréné et les klaxons des taxis. Les odeurs de croissants frais s'échappant des boulangeries. Mais dans cette chambre aseptisée, le monde se réduisait à nous deux. Je lui lisais des passages de Le Petit Prince. Son livre préféré. Ma voix chevrotante imitant les accents de Saint-Exupéry. On ne voit bien qu'avec le cœur. L'essentiel est invisible pour les yeux. Et Julien souriait. Faiblement. Mais d'un sourire qui valait toutes les victoires du monde. Pourtant. Sous cette sérénité fragile. La culpabilité me rongeait encore. Ce quiz maudit. Avec ses questions piégées, est-il possessif? Jaloux? Contrôlant? Avait cristallisé mes peurs irrationnelles. Né de mon enfance dans une famille conservatrice de province. Où l'amour entre hommes était un tabou murmuré. Un après-midi pluvieux. Alors que la lumière grise filtrait à travers les volets. Julien me confronta doucement. Dis-moi la vérité. Alex. Pourquoi un monstre? Qu'est-ce que j'ai fait pour mériter ça? Sa question me transperça comme une lame. Je m'assis au bord du lit. Les mots se bousculant sur mes lèvres. C'est moi. Le monstre. J'ai projeté mes insécurités sur toi. Ces derniers temps. Avec ton épuisement. Tes absences. J'ai cru que tu te lassais de moi. Que notre histoire n'était plus qu'un fardeau. Les larmes coulèrent à nouveau. Et il m'attira contre lui. Ignorant les fils des perfusions. Idiot. Murmura-t-il dans mes cheveux. Tu es ma lumière. Alex. Sans toi. Je ne suis rien.
Cette vulnérabilité partagée nous lia plus fort que jamais, transformant notre amour en un feu résili face aux tempêtes. Les préparatifs pour l'opération avancèrent, rythmés par des consultations où je tenais sa main, affirmant silencieusement, nous sommes plus que nos peurs. Julien, cet homme français au cœur si pur, m'enseignait la force dans la fragilité, moi. Alexandre, je lui offrais ma loyauté inconditionnelle, forgée dans les feux de nos luttes communes pour un monde qui nous accepte. La veille de l'intervention, nous eûmes notre moment le plus intime depuis des semaines. Les infirmières nous laissèrent seuls. Et dans la pénombre, nos lèvres se trouvèrent. Un baiser salé de larmes et de promesses. Je t'aime, Julien. Plus que tout. Et moi. Je t'aime, Alex. Pour toujours. C'était notre serment, gravé dans la chair de l'instant. Un rappel que l'amour LGBT, dans sa pureté, défie les diagnostics et les jugements hâtifs. Le matin de la chirurgie arriva comme un verdict suspendu. Je l'embrassai une dernière fois avant qu'il l'emmène. Son parfum de bois et de savon me collant à la peau. Dans la salle d'attente, entouré de familles anonymes, je priais un Dieu en lequel je ne croyais plus, suppliant pour un miracle. Les heures s'étirèrent en éternité, chaque tic-tac de l'horloge amplifiant mon angoisse. Et puis, le chirurgien apparut. Sourire en coin, tout s'est bien passé. Il est hors de danger. Quand je le revis, endormi paisiblement, un bandage autour de la tête, un soulagement viscéral m'envahit. Je m'allongeai près de lui, ignorant les règles, et murmurai à son oreille les mots d'un poème de Verlaine, il pleure dans mon cœur comme il pleut sur la ville. Mais cette fois, les pleurs étaient de joie, de renaissance. Les semaines de convalescence furent un chemin de guérison partagé. Julien rentra à la maison. Notre petit appartement de la butte aux côtés redevenant un havre. Je cuisinais pour lui des bouillons légers, massais ses tempes encore sensibles. Et nous parlions des heures durant de nos rêves futurs, un voyage en Provence. Peut-être. Ou adopter un chien errant des rues de Paris. Le quiz, je l'effaçai de mon historique. Mais il avait servi de catalyseur, nous forçant à affronter nos ombres. Un soir, sous les étoiles filantes d'une rare nuit claire, Julien me prit dans ses bras sur le balcon. Tu sais, Alex, ce monstre que tu as vu en moi, c'était peut-être le mien. Tapis au fond. Mais ensemble, on l'a vaincu. Je ris, les yeux humides, et l'embrassai avec une passion renouvelée. Notre amour, forgé dans le feu de la maladie et du doute, émergeait plus fort, un témoignage vivant de la résilience humaine. Et ainsi, dans les méandres de Paris, ville d'amours impossibles et de rédemption, nous marchions main dans la main, prouvant que l'essentiel, invisible au test en ligne, bat au rythme de deux cœurs unis. Les premiers signes de la tempête avaient été si subtils que je les avais balayés comme des feuilles mortes sur le vent d'automne. Julien et moi, on vivait cette routine enchantée des couples parisiens, matin paresseux où il m'embrassait le front avant de filer à son atelier de menuiserie à Pantin. Moi restant cloué à mon ordinateur, croquant des logos pour des marques éco-responsables qui ne payaient jamais à temps. Notre appartement. Un 2 pièces exigu au 5e étage sans ascenseur. Était notre bulle, poster de film de Xavier Dolan punaisé au mur. Une plante verte rebelle qui survivait malgré nos oublis d'arrosage. Et ce lit queen size où nos corps s'entremêlaient comme des racines affamées. Mais un soir de septembre,
Alors qu'on rentrait d'un ciné-club LGBT au Forum des Halles, un film sur un amour interdit en province qui nous avait serré la gorge. Julien trébucha sur le trottoir inégal de la rue des Abbesses. Rien. Juste fatigué. Grognatait-il en riant, serrant mon épaule un peu trop fort. Ses yeux. Ses lacs bleus hérités d'un grand-père normand. Trahissaient une ombre passagère. Je n'insistais pas. Trop absorbé par ma propre anxiété, un client mécontent qui menaçait de me blacklister. Ravivant mes vieilles peurs d'échec. Celles qui m'avaient poussé à fuir ma famille à Lyon à 18 ans. Après un coming out explosif lors d'un dîner de Noël. Les semaines suivantes. Les incidents s'accumulèrent comme des nuages bas sur la tour Eiffel. Un matin. Il oublia son thermos de café sur le comptoir. Le regard vide, le soir. Il s'endormait avant même que je finisse de laver la vaisselle. Ronflant doucement sur le canapé. Le boulot. C'est l'enfer avec cette commande de meubles pour un hôtel de luxe. Expliquait-il. Ses mains calleuses caressant les miennes en excuse. Julien. Cet homme de 30 ans au corps sculpté par des années à scier du chêne et du hêtre. Avait toujours été mon opposé, terre à terre. Fier de son héritage ouvrier français. Fils d'un père syndicaliste décédé trop tôt d'un accident de chantier. Moi. Alexandre. Avec mes airs d'artiste maigrelet. Mes doutes philosophiques et mes nuits à noyer mes insomnies dans du vin rouge bon marché. Je me sentais parfois indigne de lui. C'est dans ce climat de tension sourde que je tombais sur ce quiz en ligne. C'était une nuit d'insomnie. Vers 2 heures. Alors que Julien dormait à mes côtés. Sa respiration irrégulière me tenant éveillé. Scrolling distraitement sur mon téléphone. Je cliquais sur un lien partagé par un groupe Facebook LGBT, teste ton couple, es-tu en relation toxique? Les questions innocentes au début au partagez-vous les tâches ménagères? Virèrent vite au vinaigre, ton partenaire te fait-il douter de toi? Est-il manipulateur? Mon pouce hésita. Mais la fatigue et la rancœur accumulées prirent le dessus. Pour eux, comment réagit-il sous stress? Je cochais et devient agressif. Pour eux, te sent-il en sécurité? Non. Et puis, la question fatidique, si ton partenaire était un monstre mythique. Ce serait. Monstre. Le mot s'imprima comme une sentence. Le résultat me frappa en pleine face, attention. Votre relation montre des signes de toxicité. Parlez en avant qu'il ne soit trop tard. Je fixai l'écran. Le cœur au bord des lèvres. Réalisant trop tard que j'avais projeté sur Julien mes propres démons, la peur d'être abandonné. Hérité de relations passées où des amants m'avaient fui après avoir goûté à ma vulnérabilité. Je rangeai le téléphone. Me blottissant contre son dos chaud. Murmurant un pardon silencieux dans l'obscurité. Le lendemain. Tout bascula. Je travaillais sur une esquisse quand mon portable sonna, numéro inconnu. Monsieur Duval? Ici l'hôpital Saint-Louis. Votre compagnon, Julien Moreau, a été transporté suite à une chute. Pouvez-vous venir? Le monde se déroba sous mes pieds. Je hélai un taxi sous la pluie. Les rues de Paris se brouillant en un kaléidoscope de lumière et de regrets. À l'hôpital. L'infirmière me raconta l'accident, Julien. En montant une échelle à l'atelier. Avait eu un vertige soudain. S'écrasant 10 mètres plus bas sur un tas de planches. Fracture. Commotion. Et des examens complémentaires en urgence. Dans la chambre. Il était là. Bandé comme une momie moderne. Son sourire forcé ne masquant pas la douleur dans ses yeux. Salut. Mon cœur. C'est rien.
Juste une bêtise. Mais je voyais clair à travers, la pâleur de sa peau. Les cernes profonds. Et moi. Le traître. Qui l'avait étiqueté monstre la veille. Les larmes vinrent d'elles-mêmes. Et je m'effondrai. Confessant tout, le quiz. Mes peurs. Ma honte. Julien écouta. Sa main sur ma nuque. Et au lieu de colère, il rit doucement. Un monstre. Moi qui croyais être ton pro-chevalier. Ce rire brisa les digues. Et nous pleurâmes ensemble. Un duo de cœurs brisés se raccommodant dans la lumière crue de l'hôpital. Les médecins confirmèrent vite, migraine chronique. Possible cause neurologique. Julien avoua avoir ignoré les signes depuis l'été. Craignant de perdre son job. De me charger. Je voulais te protéger. Alex. Toi qui portes déjà le poids du monde sur tes épaules fines. Sa tendresse me désarma. Me rappelant pourquoi je l'aimais, non pour sa force physique. Mais pour cette empathie profonde. Forgée dans les luttes d'une communauté encore marginalisée en France. Malgré les avancées du mariage pour tous. Les jours d'hospitalisation devinrent un pont vers une intimité retrouvée. On se racontait des histoires d'enfance, lui. Grandissant dans un HLM de Clichy. Apprenant à tailler le bois avec son père, moi. Fuyant les messes dominicales de ma mère bigote pour dessiner en secret des garçons enlacés. Ces échanges tissèrent un filet de sécurité. Nous sauvant de l'abîme. Pourtant. La peur persistait. Une nuit. Seul avec mes pensées. Je repensais à nos débuts, cette manif à Bastille. Où nos regards s'étaient croisés au milieu des slogans « Amour sans frontières ». Julien m'avait offert une rose rouge. Symbole de passion interdite. Et on avait marché jusqu'au lever du soleil. Ignorant les insultes sporadiques. Était-ce cela? Notre force? Cette capacité à transformer la haine extérieure en amour intérieur. Le diagnostic tomba comme un coup près, tumeur bénigne. Opérable. Julien serra ma main, on affronte ça ensemble? Oui. Ensemble. Et dans cet hôpital parisien. Berceau de tant de drames humains. Notre histoire prenait un tournant vers la lumière. L'attente de l'opération fut un calvaire masqué par des routines anodines. Mais chargé de sens. Chaque matin. Je descendais au rez-de-chaussée de l'hôpital pour acheter des croissants chez le boulanger ambulant. Imaginant que leur chaleur dorée chasserait le froid de l'angoisse. Julien les dévorait avec appétit. Ses yeux pétillants de gratitude, tu me gâtes trop. Mon amour. Ces moments triviaux devenaient sacrés. Rappelle que la vie, même en sursis, regorgeait de saveur. Mais sous la surface, les doutes grouillaient. Je repensais sans cesse à ce quiz. À comment un simple clic avait failli nous détruire. En fouillant mon passé, je réalisais que mes insécurités venaient de loin, à 20 ans. Lors de mon premier flirt avec un garçon à l'école d'art. On m'avait surpris. Et les moqueries avaient été cruelles aux pédales. Monstre contre nature. Ces échos résonnaient encore. Me faisant douter de tout amour que je touchais. Julien. Avec sa patience infinie. Devinait mes tourments. Parle-moi. Alex. Laisse-moi entrer. Une après-midi. Profitant d'une heure calme. Je lui racontais tout, les nuits blanches à Lyon. Caché sous les couvertures. Fantasmant des baisers volés, le jour où j'avais claqué la porte de la maison familiale. Sac à dos sur l'épaule. Direction Paris et ses promesses d'anonymat libérateur. Julien écouta. Traçant des cercles apaisants sur mon bras.
Tu es courageux. Tu sais? Plus que moi. Moi. J'ai grandi en sachant qui j'étais. Mais toi. Tu as dû te battre pour le découvrir. Ces mots étaient un baume, guérissant les cicatrices invisibles. En retour, il s'ouvrit sur ses propres fardeaux. Fils unique d'une mère veuve. Il avait repris l'atelier familial pour la soutenir, sacrifiant des rêves d'études en design. Je me sens souvent inadéquat à tes côtés. Toi l'artiste sensible. Comme si je n'étais qu'un brut avec des outils. Je protestais. L'embrassant fiévreusement, tu es mon monde entier. Julien. Sans toi. Mes dessins ne valent rien. Cette vulnérabilité mutuelle nous liait plus que n'importe quel serment physique, c'était l'essence d'un amour LGBT authentique. Forgé dans l'authenticité plutôt que dans les stéréotypes. Dehors. Paris bruissait de vie, les touristes affluant vers le Louvre. Les couples hétéros se bécotant sur les bancs des Tuileries. Nous. On observait par la fenêtre. Rêvant de ces jours où on flânerait à nouveau. Libre. Julien me taquinait, après l'OP. On ira à la fête de la musique. Et je te ferai danser jusqu'au bout de la nuit. Je riais. Imaginant nos corps se mouvant au rythme d'un accordéon. Défiant les regards. Mais la nuit. Quand le silence tombait. La peur revenait. Je veillais. Écoutant le bip régulier du moniteur. Priant pour que la lame du chirurgien soit précise. Et si? Non. Je chassais les ombres. Me rappelant nos promesses. Notre histoire n'était pas un test en ligne, c'était un roman vivant. Plein de rebondissements humains. Le jour J approcha. Et avec lui. Une résolution. Je promis à Julien, je serai là à ton réveil. Et on recommencera à zéro. Sans monstre ni doute. Il sourit. Serein, avec toi. Chaque jour est un nouveau départ. L'opération dura 4 heures qui me parurent une éternité. Dans la salle d'attente. Je serrais un café tiède. Entouré de parfums de fleurs fanées et de murmures inquiets. Des familles priaient en silence, moi. Athée agnostique. Je négociais avec l'univers, prends ce que tu veux. Mais laisse-le-moi. Flashback affluait, notre premier Noël ensemble. Décorant un sapin minuscule avec des guirlandes arc-en-ciel. Riant des boules qui cascadaient, ou cette dispute stupide sur le choix de film. Finissant en câlin sous la couette. Le chirurgien émergea enfin. Masque baissé, succès total. La tumeur est enlevée. Sans complication. Je m'effondrais en sanglots de joie. Courant vers la salle de réveil. Julien. Groggy. Ouvris les yeux, c'est fini? Oui. Mon amour. C'est fini. Nos doigts s'entrelacèrent. Un pont indestructible. La récupération fut ardue, nausée. Maux de tête. Mais Julien affrontait tout avec humour noir. Je me sens comme Frankenstein après le bistouri. Je riais. Lui lisant des BD de Tardy pour le distraire. Ces jours renforcèrent notre lien. Nous apprenant la patience. La compassion. Bientôt. On discuta de l'avenir, thérapie de couple pour dénouer nos nœuds. Peut-être un projet commun, un atelier de design mêlant bois et graphisme. On prouvera au monde que l'amour gay est invincible. Dit-il. Je hochai la tête. Fier de nous. De retour à l'appartement. La vie reprit en rythme doux. Julien. Encore faible. S'appuyait sur moi pour les promenades courtes jusqu'au Sacré-Cœur. On s'asseyait sur les marches.
admirant la ville étalée. Main dans la main. Regarde. Alex, Paris nous appartient. Ces instants étaient poétiques. Chargés de gratitude. Mais des rechutes émotionnelles survenaient. Une nuit. Je fis un cauchemar, le quiz revenait. Amplifié. Accusant Julien de mensonge. Je me réveillai en sueur, il me serra contre lui, c'était un test. Pas la vérité. La vérité. C'est nous. On parla jusqu'à l'aube. Déconstruisant nos peurs sociétales, l'homophobie intériorisée. Les pressions du genre. On rejoignit un groupe de soutien LGBT à la Marée. Partageant nos histoires avec d'autres couples. Là, on se sentit moins seul. Plus fort. Julien s'ouvrit, j'ai eu peur de te perdre. D'être un fardeau. Je répliquai, tu es mon trésor. Pas un poids. L'amour physique revint progressivement, caresse timide. Puis passion renouvelée. Célébrant la vie sauvée. Un mois plus tard. Julien reprit le travail à mi-temps. Sculptant des meubles inspirés de nos voyages rêvés. Moi. Je dessinais une série d'illustrations sur l'amour résilie. Exposée dans une galerie queer du Marais. Notre succès fut modeste. Mais partagé, une validation mutuelle. Pourtant. Un écho du passé surgit, ma mère appela. Apprenant l'hôpital via un oncle curieux. Il est. Comme ça, demanda-t-elle. Voix hésitante. Je lui parlais de Julien. De notre amour. Et pour la première fois. Elle murmura, sois heureux. Mon fils. Une fissure dans le mur familial. Julien. Apprenant cela. M'embrassa, ton courage inspire. On organisa un dîner pour elle. Un pas vers la réconciliation. L'été arriva. Chaud et libérateur. On partit en Provence. Louant une masse isolée. Là. Sous les lavandes. On se promire fidélité éternelle. Un anneau simple au doigt. Contre vent et tumeur. Plaisanta Théil. De retour à Paris. On adopta un chat errant. Nommé Echo. Symbole de nos échos partagés. La vie coulait. Riche en rires. En défis surmontés. Le quiz. Une anecdote drôle lors de dîner avec amis, le jour où j'ai pleuré pour un monstre qui s'est révélé ange. Aujourd'hui. Un an après. Julien est guéri. Moi apaisé. Notre amour. Testé par le feu. Brille d'une lumière humaniste, l'empathie triomphe des jugements hâtifs. L'amour LGBT enseigne la vulnérabilité comme force. Dans les rues de Paris. On marche. Fier. Sachant que les monstres n'existent que si on les laisse grandir. Et nous? On choisit la lumière.